comme une cage. ومالها تعال. Il y a une cage. Tu vas voir comment il court. Oh, je vois comment elle court. On a mis là quelque chose pour... regarde regarde سبحان الله شحال كبار. أنا حبيت نمسك. Pousse-toi. ها؟ Pousse-toi. ماما شوفي هذا الشاف. واو. فين un cavalier. Maman. Ça s'appelle un poulain, pas un cheval. Ça s'appelle un poulain. Un poulain. Quand il est petit, ça s'appelle un poulain. Hein? Et quand il est grand, leur beauté. Ouais, apparemment. Bonjour, comment tu t'appelles? Bonjour. Je suis super. C'est mon préféré. Pour une fois, je ne rien toi aussi, comment tu t'appelles? كيفاش انا ماماك داخل لا لا بيبصقوا عليا ما بالك يبصق عليك ايوا نزيدو نشوفو الاخرى كيف ها انا نغوصو شويه قدامك كبيره ماشي منفخه Elle ressemble à la vache. Mais ce n'est pas la vache. Mais ces petits ressemblent à des gazelles. Allez, dis-moi ce qu'il dit. Tu vois غريب. وش هو داير؟ Il a des yeux marrons. Comme toi. Orange. Comment? Je sais pas, c'est quoi ça? بنوسي يومس شوفي ses pattes. واش حرك باش تنبك ولا حاجه ها؟ حرك بزاف كيف بزاف. ماما je veux avoir. اسكت ممكن فتاة كنا تقول Non, je sais pas. شفت الاركيد تاع هذا ولات جان غير دارها في الشمس. ماما بالك شفت الانترنت les animaux ils sont sauvés la vie banane. Comment? Une banane a sauvé une nageuse et un chien a sauvé. Quand ils sont bons, c'est bien. Tu te demandes ses oreilles, elles sont toutes grandes. Oui. وش ses oreilles? هاملك أو خبر.
طوبني. يدور. صوته كبير. بركي هذاك راح يخلط شويه في la femelle de lion. حطه بعيني. لا viens ici, viens. Il est là, il est précis. Mon avis, si je te donne ça, si je te donne ça, tu manges, tu vas le manger. Oui. Ça, tiens, tu manges. Mange celui-là. Scenario, mon gars.